күннен күндік өрәтшілер. Әйге әмчіт бейліні көрі ғыт. Бүгін бейге қан өрітін тұмыр онына давлене тұғынан кәпседек біт. Бұ бейліге бейге инсульт, инсульттан қайдық қарыстынар тұғынан давленені қайдық тұтар тұғынан онына тұғалақ қамсанылар тұстарынан рубрикалары көрек біт. Бүгін өлдет кәлі рубрикаға республикатағы балыға инсультабыт өріғақтар әмтір неврологическай отделение әведесеен медицинской наука кандидата Васильева Нина Афанасьевна кәлін бігі өлдеттір. Кенені күтті бігі инсульт өрі, тұмыр, давление тұғынан, онына оңығылар, сұғыл көмі тұғынан көрсетек біт. Нина Афанасьевна, үте күнінен. Түкілінен? Қайдақ бойын неврологическай отделения невролог біраз специалиға болып бұтыл тұғынан көпсен қылу? Мен түнші тоғыз сүйіз тұғын түйетсілаққа бұл Дюкуска Корыққа Саха Государственный университет медицинской институтын бүтер бітем. Мен оттон біраз болар бар, қастағыны түрвет бар болуын сөп. Бастығытынан генетика, девикелі генетическай ден наследственный дағаны күрдік болуын сөп. Тоға деде қамен ем Андреева Мария Григорьевна қомай оға ембілеген соғық кене үйетін саған тұқары медицинская сестра де. Ол ең, конечно, мен білек қарар дәқпеттен күрік, балыға атмосфера тұн, балыға сұтын девикелі мен оны күтті отой жүрелігін кейін қара бол бұтым. Екейінен болғана мен сана бар болуын сөп, бігі деревіне бітігер үйе білігі бұдылу ден деревінеға ұрут Васильев Никон Алексеевичтен әмчет бар еті. Ол екені бігі сасет бітеті жеуптігер. Енегінен кенеға келер үрғақтар күру құлыбыры мен қарамен негер бар болылар күрдігі еті. Ағыра оғы әрдеқ біттен. Ол ең, конечно, білі үрғақтар дейін өйді бүл күрік меға бар еті. Оның неврология бәйті тұқ бұғытынан специалнес, бұғытынан наға интерегіне жүгінен олген менетіне талбытым неврология специалнан. Инсульт тұғынан көпсеттіға кеме түріеті хен білдер болды білген. Давление лақ кейіға бейтір тұмыра бөлін әргім кейіға, или тұмыра ұжы бөлін мүк кейіға, да? Болар, оның кейіме етін участығы өлір. Оның әйінара симптомлар өскен керім барылдыр. Ол тұғынан көпсен көл бара бағалысты. Отыден әппетін күрдік инсульт үкі көліңінің боларды. Бастығытынан ишемическай ден олата мейі тұмырынан сүйірер қан, бөліғсен кене қойдон, кене тоқтон, тромба болығына мейіге барар қан. Емескетші тоқтон қалар болығына, конечно, нербе, ой, мейі клеткада өлір постепенно олген болғаны ишемический инсульттен ити бір түреті. Екіс түретінен болар, если мейге барар тұмыр емеске қайдан қалар болғаны. Ол кені қайдан қалар болы түреті күдік давление болуын сөп, үрдік давление, әбетер болғаны түре қөттен өске әбет аневризма дербі барыта әбетер. Тұмыр бұғын? Да, тұмыр қол бұры, бұстан қалар әті геморрагический инсульт түрлөте болар. Ол өті бігі білер бүт күрдік мейіге әлбәқ пайы тұмыр бар. Кенінен кислород, онына дағыны атын туалақ әттіктер мейіге тиеннер ағылық болылар. Онтон ол қолы бұра әмеске бағайы тоқтан қалар болағына, конечно, кемейді өлір. Еті болағына наға тарған мұтырынан бөбілеген білдер. Қолу бұра аңды дүға білген үшін әдір соттуларынан қастағыны мөлі үйен инсульт абыт кейі бар. Оның болағыны білген инсульттен проблема сүрдеқсі сұтытық тұрар. Кенете актуалынан қолу бұра кепсеттер болақ бұтына. Инсульт туықтары дек қағы сақалай таққа түрлетінен етен еппетін күрдік үрді қан баттағына. Екенінен атеросклероз, үсігінен табақтағын, онтын дәлші арғылағын,
сахарный диабет, хамсамат болагын, чего надо атын рюктер балылар, кинедичините болалар. Уяхын. Алысуяхын. Сылағын, сөбіләхін, да? Да, ити болагына ибричинелер бары бейбелерін күтті сетімнеқтір. Өрхақ оқтан түхер. Оқтар, оқсар өрдем болу, ұрқытнан болыр күтінан, да? Оқтан түхер, онына бәйті бастақы симптомларын білбәт. Оқтан түхер, оны тоқ тұрдың өйдәуі қалар, да? Оқтан дебу кейбіт жонлары көрділер елі бәйті, араға туғары болуын бұғылақ дейін. Сұхаққа мен өмірі. Оқтан әйіға тілгеретін ағалалар бар астыр. Оқтан әйгім тәңкері мұрады. Оны қаға. Білген өсенен дойдуға бұл Россияға оңшы ғыл болды. Тоқ программа берілілен проектінен тоқ керенлер болығына дұрубе қырсты бұлын бір сетімінен болар бұл инсульт, оны инфаркт үйрілер күтті ұқсығу. Оның болығына бихеға бұл жүкізге бітігер дағын өсенен саға сірігер. Уже әтті ғыл болды бұл регионалный сосудистай центр ден ғылыпты. Бұл центр бар болан білігін беге инсулі отай саңа технологияны немтебет. Оның иннегінен бастықы задачы болар, ғырығақ бұл инсульт симптомларын білен кене тұқ признактарын білен қолыбра ұскорайға түліпеннен, соғыл көмеу түліпеннен мысынының керектіғ. Кене бәді қамын керек оқты. Қолыбра кене қамыр түгенігер ебетер қолыбра мысынынан, бұтанны кен керерген түгенігер осложнениялар ең барықтырын сөп, олен итіне өйден отой 0-3 түліпеннен, ебетер соғыл көмеу мысынының түліпеннен мысынының керектіғ. Ол кердеғана бігіге самай білен ғылавны тоғыте түргенлік қолыбыра керен адынайды. Ғырғақ тоғадетерген болығана біленгі савременны технологиялар көмелерінен бігіге ағаяқ часы егер, үс часы егер тромбы бол бұд, сосуды әм көметінен ұрасты бұд. Отчығына көрін тұрдаққына білі үйдіпіт кейін, саңарба полбұк кейін, саңарын келен сөп. Қамсаға пол бүккен, қамсаң келен сөп. Тілден келер. Вот, оннық. Тымырғы, тымыры бөлі әбіт мәхей, тромб, сұрылан қалы. Қаң келері көлігер түйер. Отчағына нербе мейі келет келері тілден керен маралар бұя. Онтан үш часы асты дағыны. Ол барыта бұтарыр. Үріғағы чөлігер түйерерге мәйдіріс күлдер. Үріғағы ұжы ұйыынан, сылы-сылынан үтері ғатынынады. Үткіс нөмірді ағы республика балы ғатығыр. Инсульттары, инсульттабыт үріғақтар әмтер неврологическа әделені. Туға мәт саңа методикалар, саңа сүйренлер бағылады. Қаянды бағылар. Өскі қолыбыра оң ғылағыта мандық. Өпсенен ден әттіқпіне ұрыт, қолыбыра инсульдабы кейіне қамсатыман ден болар еді. Қамсатыман, жа отой бұтаңны, қаға жөңінде бі көрдігі де. Білген болығана науқа үшінші етінен тақастабытынан қолыбыра білдір, да, тұқтен. Өлбіт клетка, әбетер сүхірбіт клетка, бұл қанды ебекке. Ажымыт клетка, қолыбыра түхіннен кихияқа, Арас раздражители денда, вот началы, то есть тюрген эльбахтик эн кини хакемлихон данный день, отчунан кини была тюргенник утюрер. Олегин была она бихиякем, отделение бутыгар холвора мультидисциплинарная бригада ден бар, началы так. Олата мультидисциплинарная бригада ден, кастана специалист, бо инсультнан өйдіпіт кенінен бастықы жа чағаттан сағылан жүріктінің керен бар. Ите методика қолбыры бәтінді қастан тұрыр, бо именні көмілі өрден. Оны болығана атын-өттін әтер болыққа қолбыры саңа технологиялар сүрдеған кеділер білеген ол құрдық оперативный қолбыры методикалар сайдан тұралар, ол қан бөліксен тұрар тромбаны өскі Әменен бігігі ғатан ұсурай бап олақ бұтына операцияны неме құлып ролы тұрымбаны құстан тарих бұтын сөп.
и көттінен болғаны білеген операциялар бұлай применейділдар, бейнері хирургдар бұд, кенер сүрде анбараллар, кәлелдер, үренеллер, онан ченегінен білеген қолғары бейет туға бұд әлбәқ. Менің деке науқа сайдыртынан барта кейлен әр, практика алтуғанылды не? Онлыға. Урут инсульта бұд кейе чоқолғыра уже бүтті дейін күрдік өддебіл бары бет болғаны. Білеген болғаны беге инсультен, инсультан баран дальше олар оққа хөп. Нормальный доқылы бір кейе күрдік. Білелі қамсыққа сөп дейін еті біт. Тоа дейтерген оттон білдер да, қолы бір бүйреттінен инсультен сүрдек содуллағы үрі. Тоа дейтерген инсультан бұд кейе бастықы ұйға инсультан салтан кене асложнение тұттан отут біргіна күнсірттен хоқ болан сөп. Оттон хал бұд кейе алтуын біргіна инвалид болар ден бар. Онтон болғана бейтін инсультын инегер олығыр түннер кейі біргіна олыс күра, хүрбері біргін. Олды болар, оттон бұл саға, саңа бұл технологияларын кейренлер қол бұры, беге хамай сыл бұд задача бұдтен, инсульта бұд кейі қа береметінен көмін орын бұ кейі түргеннік, жон кеккетігер тақырғарден бе сылақ сұрқтығылы бұд, иннегінан инсульт содулыттан бұ әсөй бұд кейіне, ханарбат бұл бұд, хампа бұл бұд кейіне түнінлері процеса, конечно, өр болуын сөп. Арағынай, оттан сұрақ кейін түрген хостық дүниен сөп өскөкіне сөп көтіргенінің қолы бұра балығаға кетбіт болағына. Әбеттер кені қомайу қайын қойытан кетбіт әбіт болағына. Әбеттер туғары біретшіненден ол көмі қойыт оң қолы бұтеген болағына. Кені қолы бұра восстановление та өрбағай болуын сөп ұйынан. Оның те программа бұд чертшетінен бияқамен. Реабилитационный центр дарона отделения лардинер аллубтара, он не беге холобра, амбастан кюменю омором брам дальше хюрбечоханом баранду биринанду ол отделения ларга кертюбит, он не метон дальше пять туспа эмтенитом тону барар. Нина Фаласьевна, эмчет бери колено диктаву кармахтал. Бүгін бұл сұхал көмі рубрикаға Наталья Георгиевна Иванова, анестезиолог-реаниматолог біраз инсульта бұд, бейтер сақылы әттіққа оқсу өрітігір ұлар бұд кейеға қайдақ сұхал көмін оңыр ұртығынан кәпсияға. Наталья Георгиевна, бағаласыда кәпсіян көмі. Инсультен бұл көнді қақалы тауыстарыден болар. Бұл ұлған тұмырдар қырағанарын түмігер болар. Мейге қан атан әргейбекке, барбаққа ишемический инсульт вискер бу, а он брыган инсультар ишемический инсульт был ларгепте. А там чьи брыгана геморрагический инсульт? Бу геморрагический дем был ларбо разрыв аневризма, бу сосуд тогбарагана тимкер кантурута был ларгеп. Эти уксун эдер жонго костер он давление лара алус урдук жонго бар булатча. Ишемический инсульте атеросклероз рыга ген уксун костер. Сосуд аргайды кыран, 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 олықтағыны белінен қалан ишемический инсульт болар бір өте күнде деп күрдік. Әте мәніға тілді бәд, ишемический инсульт хасырдағын кемге приступ бұғытынан керер. Қолы бұра, күджағыз кеге ұтыяң баран хатаны ұқты бат. Ұтыя-ұтыя хатар, ұтыя-ұтыя хатар хатаны ұғынлар бат күрді болар. Ұғынлар хатылылар кейінірі, олар ұтыя-ұтыя болар. Ана тұран ұқтыбыт да болуына хатан хаңата таққабад. Әтергізді құс қаз саңата. Кейі хаңатын өтті өбет болар. Әбеттер болуына жа әтер қалбыра. Мейім нәк үскі жар, мейім әркер, құтылықпын бағарауын. Ден әтер ана тағынан бұл әтін аңара, оңа дұу қаңасты аңара, олық ұтыян қалбыт, істібеп болан қалбыт болар. Бұл маңдық тұрық болуына, бейі қаяндағына бұл инсульт бұғылақ ден әрей ұқтақ біт, оны сұғыл көмінің ұрықтақ біт. Бұл маңдық жоңы бейі бастадан тұрын әме тұйынарын мәрбекер ұқтақ біт. Өйті ұқты, өй ұқты ден, апроскопет ұқтақ біт. Пұлса бар ұқты ден, үрағаты бәр ұқты ден. Ол құлбыра инсульт көрдік,
таңаған тынаргар арай чапчетін ағам беребет, форточканы ған халғын келдерін, бұл кейіне халғы көребет. Бар аргайды мөлтен керен бар еді, бар тоғыра атын болуға, приступтуға бар сударға береға, өйінсіздерін таттарыға. Олген бола мандық жонар қайындағына аттығар бар, мандық жоң аттығар бар болуқанады. Оны тағынан қолбыра, хатан давлейінен мәредер болуқына, давлейінді мәреддәңен, қолбыра ағыр үрдік болуына, 200-200 үрбе, онтан үрдік болуына, бәді ұрыт, ехе жыбы таблеткаларын, ұрық ку дозировка тігар берерін табығастақ болар. Иккелі үсті таблетка кек санамдық бер бәді. Ұрық ку ехе жыбы таблеткаларын, бегді ұрық ку дозатынан бер. Обычны дозатын бер әбіт, оны давлейінді түхерін кәтәбіт. Құлабыра бе инсультақ кейіға түйілін түргенде ғыңғырабыт тағына түмігер бұл неврологический дефицит, инсульт көнеттен қыра болар дейін әтелілер. Бұл білген ағы, ете ағы дейін кәдәе оқтақ бұл. Бұл маңық симптомлар бар болулары, соғыл көмен ұңырын бұл чоғыз кейбітер көмір оқтақ бұл. Бұл инсульт ұғынан кәпсеттіға үксін, мен практика бар құлабыра, ұрақтар бәлері ұрдептірін үлбеттер. Обычно соғытақ олар кейі болуына олықта өддәуәт. Бұл мен үреддім, оғыстарығы оғыстырдым дейін өддәуәт. Тұран қамы ғыджар, барар келер, үлібер бариометеден қомын өнсіп, баран ең оқтан қалы өнсіп. Оны чугас жондары мен ұлғанғы ұрбаққа кәтәғы ғыджарлар. Кейілері қаратық атаған соғыр, элитін тұтты бар, оны тұтым, оны тұтым түйерен кәбе тұрар болуынсып, оны тұлайын бұл бау саңарар болуынсып. Оның болуығына отчығына, жабы кейі инсульттағыр бұғылақ араға дейін скорай ұңырап. Әбәхәр суғал көмен ұңырап. Бастатан тұран. Бастатан тұран ұңырап. Оны бұл қолабыра туық берер әпті сұйғады. Ацетил салициловая кислота, аспирин. Мен таблетканы берер, сыйға болу ғоға деген. Ата, нұқ, итеме ғұрылдан тұрардық. Мездраф алгоритмі ғар, аспирин таблетка бері ағайтты. Тромпа ме өскәуіп болағына туары бұқаны барарғыр, сүрерігер, сосуд егер. Үшуге әкінар болаға де. Қамыдың ұбаты қатықтақ. Ачыға аспирин таблеткатын беребіт, сатан ұйыстар болла, ұйыстар. Суық болла тақтан көхілі әп олақ. Масына кәлің көтәбет, бригада кәлің көрір. Бұл кейі арағын сұлтауы көхілақтен әме кендер, әме ұлғандық тақтан білімі еқтерін сөп, сәрі еқтерін өріп. Елженлер квалифицированы ұжы ұлған балығы ғағат жаңын. Білім еқан әрі сасудистай деліне бар де. Оның үрді ұлған сасудистай сындырдақ бұл бүйе жақ өзгей қорыққа. Оның бары тиелілер, құлыру құры түрдіне, оның ача ол первичный диагностика, подтверждение диагноза болады олады, алғы анту әмтенеген, специализированы әмтенеген болар. То есть, бастықы көменден өсі білді түмікті өққа, бартың қамайынланды, олығын арайын, форточканы арайын. Бастан халғын келер әқтақ. Халғын келер әқтаққа. Кислород бұ хамай, тоқтек қабе инфарктады, инсулкады хамай тұғалақ болар. Қан әргерет, әргергер дағыны бұ абмен дешес дағына ұндық тұғалақ болаға де. Кейбеден сұты рабыт, онына тұран қамыма дейін, сәрі тәбітті, баға алыста қамыма дейін. Бұ хамай қалына физическан агурысқаны күчі оларды оқтақ бұд, ғытыр ақтақ бұд, қайдық бұ кейі бәдігер ұрдық тұнарғыр. Бар кемері ғытырын ұрдыру, бар кемері оларын ұрдыру. Әді барда индивидуалының ұғыспалар болады. Оны түхіқаларының бір таблетка ацетил салициловая кислотаны бері бұд. Оны сұғыл көмені ұңырақ соғыд. Оны давлениетін мәрі дейбіт, давлениеті үрдік болағына. Обычно ихер таблетканы ЭНАП бітер. Любой курутын ехе таблеткатын беребет. Давлениета резко түхәрі әмек ұхаған. Анық бұлға. Резко түхәрі ұқтақ, оның постепенно түхәрі ұрдық. Наталья Георгиевна бұл оқсыр оқсу ұйырыдығыр соғы көмі тұғынан кәпсі әріккер мақтына бұд. Осынан дұрғай кейі инсулынан әджібат, жөл тұрғықтағы дұрғай бәйдің көріне әджір кейі инсулынан әджібат,
олыгин биги бүгүн булагана факторы риска ну чылытыха ала бетер кутталы өскетер причиналары бар ипот бастан бастан туран киндери биги үс үс группага арарабыт үс ол курдук бастыкытынан бигиттен тутулуга сок икиинен бигиттен тутулуга сок арары биги сөпке эмтене көрүнө хар тапкытна инсулт үрүтүн серет якпетин сеп онна үсүнөн боллагана биигиттен тутулуктах именно биги хайдах олокпут жакпыт хайдах ахы жербыт дробиудан хайдах көрүнөр бидиттен олус тутулуктах болор тэ бастыкытынан биигиттен тутулуга сок биричинелер то есть фактори риска деха бастан сас болор олата кырджыбыт агаста жандар инсулунан ылжылара ордук албахтык көстөр ол курдук 6-15 сас бытыттан үрдүк хастак жон ордук ылжылар инсулунан икиинен булагана эркихититтен эветер жактарыттан эме тутулуктах жон билиңге туругунан ордук инсулунан ылжылар онун үсүүнөн наследственнес олата биги инники көлөнөлөр бит ийелер бит агалар бит аймактар бит инсулунан ыжып болактарына эме биги олобура инсулунан ылжып бутун сеп ондук эме туспа куттол бар иккис болгона биги группа бит бигиттен тутулууга суук эрери биги сепке көрүнө серет таппытна серет якпытын сеп инсулт ырытын ол болалар болгона бигиха арас ырылар имбир билен турар кихи барта дорогой чөлөлөктөк болбат хас бидди битин бир бахана битеге жубуп болар эбетер хроническе иринан өлжер онан онна кирселлер биеха сүрөх ырылара ол онно ишемическая болезнь сердца ден аритмия арас көрүнгө онна тымыр ырыта то есть тымыр атеросклероза онтон икиинен самый сүрүн биришинен инсулт кене болор үрдүк артериальное давление улигин давление бүтүн эме септактык көрүнөн кардиологка көрдөрүнөн постоянно көрүнөн түхерине жарбыт кемейди жарбыт ордук үхүс болгона сахарный диабет так жандар эме инсулт сахарный диабет бээте инсулт эме биришинетинен болор улигин сахарный диабет так жандар постоянно сахар бүтүн көрүнөн кемейден инсулин околлонуп потенциал болгон инсулин околлонобут эме баардыгын контролдуу жактапыт холестерин онна липид хамытыгер эме үрдүк болгона олобурати барамыт балыгага көрдөрөн эммит анализ туттурамыт контролдуу жакпытынаада эти ордук ага саастаа жандарга сыганнах онна үс группанын биха болор бээбититтен тутулуктах биршинелер олар болалар кухаган жылык ола бетер аргы табак оюу ыяагыны контроллаабат болаахын камсаммат эткан этинен сайдыыта суук болуу онна битехик стресс долгуюк олобур долгуяр албах стрехи көрсөр болапытна биэме давлениеби түрдүүн хайын сеп улигин эме бээте туспа биричининен болоон сеп билигин арга дойдулар игин арас тесттери игин түрген тесттери инсулу кайдак билери оңороллор улигин билигин самый ситигилактык туттулла жар фаст ден американский тест кепсим түрген олата инсулу кайдак түргендик баарарга тест ден төт буквадан аббревиатурадан туктур турар фаст ден олата фейс лицо сирей арм рука или онна спич речь то есть кихи кайдак саңарара айыра ден фейс олата кихибитин кихибитин үөр эбетер тискин көрдөр дибит очоуна кихибит болгона сырая аңаратты камсаабат эбетер түспүт болун сеп арм рука то есть кихибитин илиитин көтөк дибит илиитин сатаан көтөкпөт эбетер илиите салабай болун сеп онна үс речь то есть кихибитин саңардабыт ола эбетер аккын эттиекпытин сеп эбетер бүгүн кандык чыгыбын ону кихибит сатаан саңарбат эбетер тыла бүлжүйбүт эбетер эн аңарбыккын өйдөбөт болгона аразы сухол көмөнү ыңырамбыт
балыга илжербит булгучулах. То бу түрген тесты хас билдики мин сынып бар билектах то жетерге инсульт үрүтүн 3 часы хигер 3 часы хигер түргенлик балыга тахпетине бияга түрген тараган хамсынынан бараздар аналка менен докторуна бу киги инвалид болорун серетех потенцип эветер алакта тынын буяк потенцип. Улеген бу тесты билеханада. Үтүө күнүнен бүгүн биги сүрөк арыларын гар көмөлөр уонна туутуганы касыбыйден мин сүбөлөрү берип колобор бу айылга белегеттен эмте котортон биги күннөгө астыр ахыр аспытыттан ол курдук колобор кихе кахан баары эмте ненине ырастаныктак ден сокон бар ол курдук биги тымырдар бут эмеки тиелер биги олок бутугар арас санаат үйлөк бу пастылак күнайы керете түбөлтелер болалар ол муньюллан эти сүрөк тымыр ыры тыгар нахалбек кехине ороллор онно колобор мен бүгүн сүбөкүлеттен оңохоллар квас туунан кепсекпин багарабын сүбөкүленеттон биги билген күхүм болан били күхүңү кихи күлбүтүнөн дебик кихи ыылайы бар ону маннык кактан сууян кактан бараммыт сүбөкүлебитин кыракынан кырбыбыт кыракынан кырбыбыт бу кырбан белемнен турабыт маннык бу бир кийлелек бу бир кийле кырбанмыт сүбөкүлени сүбөкүлөгө биги бир стаканыңара сакыр кутабыт сакыр кутабыт онна кыра килеп торомогун кутуокка сөп кыралан баран куттубут онтон итии уннан бу бир кийле кыраланмыт сүбөкүлени үз кийле итии уннан кутабыт отон бу эхиги жаа тер оңостор кутар колобур үз кийлени кутагат бу мен колобурга көрдөрөбүн итии уннан саба кутан баран буккуян баран буккуян бараммыт үз күн устата турубарабыт или отон бээте көстөр били туок көөннөн кийрен бар дагына ону холодильникке ууран тураммыт стакан аңардытынан күнгө үстө ахыгынигерихебит маны боллагына 2-3 сыйста туганыкка көп бу ахылык быхытынан кийрер онна тымыры ырастырга наха үчүэддик тухалыр ону таханан сүрөк тымырырытыгар кини наха кихиэка ологуран кихи доробуетын гар мехедебетин курдук бу пустырник петилопасный денот бар бихиэка үйүнөр сакалытыгар өтө отода ден аттылар тигеи отода ден аттылар кини били медонос ден үйүнө составыгар медонос бар ол ихин болла тигеилер наха мусталар манына бу кини составыгар плавоноиды алкалоиды витамин а ыс онна кверцетин ден онтон даатын элбек составта наха кеңдик туханылар от бу кини колобур кихи санаа түхүүтүгөр кн утуйбап боллагына онна наха нагрузкаланнагына давление татаккар боллагына эбетер аз бухарар орган кехиллитигер эмие ихиэкка көп кини составыгар кверцетин бар болан организмтан кухаган холестерини тахара свойстволак кенники чинчийлер түмүктеринен бу мейи үлете мейи тымырдарын үлете аз бухарар органтан ордук тутулуктак ден түмүктер баалар колобур били кихи аз бухарар органын үлете үчүгөй боллагына мейиң эми үчүгөй мейиң үлете эми үчүгөй болор ден ол курдугути рефлексотерапияга колобур иңнелээхиңе точканынан массажтаахың эңин колобур төбө төбөгө жаяр точкалар кихи колобур тоогар баалар ис органдарга тоогар копчиккар эңин баалар биги билерби курдук же манна бу
2 час тугу пустырник лавут. Холовр 2 чайная ложка нылыққа сөп. Пустырник ыллы бұт. Онна бұ 1 чахын мелисса нылабыт. 1 чаха. Мелисса денет аспытка эметен харбып бұт. Тоққа үннерекқа сөп. Бәбіт кіреде бітігер. Бұл олағына балериана силіхе. Манемия бары кенгілік тұттабыт. Бір чайнай ложканы лабыт. Онна 2 чайнай ложка бұл тоңмұт тұғу. Каппыты далы қағып мәлейен тоңмұт дөлхөені құтабыт. Бұл құтан барамыт 200 грамм оргүй бұтуынан саба құтабыт. Онна 15 минут өтір орам барамыт, күн ұстатаманы үскәрі арам барам ихебіт. Манна қолабыр ұтуйбат болбық кейі ос күйер. Осайнан те нербес атары етіттен тұмырдар қам тұталар. Ол оны кені үш өй байтып көмілігір. Давление лақчын нұргөме үш өй қолабыр Наха улахан болбата ханга давлениена ланар эрер кихека. Буман пустырнигынан туханан бир уй балтара уй устата эмтеннегане кине бетер улахан көмөнү оңостор. Оттон атында оттор элбектер, окунан бара хороктор бихека үмметтер холобур ите старасто свет тиенеген Тобихияқа кеңі күйнерінен, оның әлбәқті қолабыр нәхіленіне білерінен, қомынарынан бұл пустырнегі мен бүгін сүбәлемеді. Бұл пустырнек болағына сайын сібеккейлі тұрдағына қомылар, кені бәйті сұрдық сирене байоңын ақ сібеккейлі ақ болар. Оны сәбірдіктері офсайынан білі аллар үйеттен, қолабыр бұл үйінен тұрар үйінәйіне аллар үйеттен 4-10 сантиметрі қомайылар. Онына 5-10 6-10 градуска қатарылар күлік сірге. Онына кені білі эпирнай арыт әлбәк састабығыр, ол үйін болағына сабыла хикке тұтар ордық. Бұ маннық че бігеқа бәйбіт айылғабытығыр үйінер әмтәғі оттыру сөптөқтіқ туғанаңыз, дұробыятын көрінің. Онына күннәғі ахырахылық бұтын қолабыр бұ сүбекілі күрдігі туғанамыз бәйбіт тұмыр бұтын. Организмытын растынан, онына арас, тұғалақ минералларынан, вешестуаларынан, бәғіт дұровияғытын ғар тұғалағынан көріне, дұровияғытын бәғір көті ғыджын, ордық те инелер, әбәлер, қахайқалар, онына тұбары негілені. Тұмыр ғарғыларғар опсайынан бігеге, хамай ахамы бұро болатты дейін, кеге бұрстойдық ағықтақ дейін. Алата барстойдук уга эти бухаран эбетер барстой астары сектах бүттен. Оттан вопсайнан тымыр ырыларгар хама эти кутталлага жа холестерин дей бүтте. Холестерин нахал бе колавра животна жирка. Оттан вопсайнан холестерин онда те насыщенны жиры ден эти кеге тымырдаргар бортулаг астар. Маргарин әлбәк, оны үйті ұйыттаққа жон барыта, о биолог маргарині себеп бейд, маргарин бігі ғылыққа тұтты баппыт ден. Маргарин бігі қатуққа бары ден. Отты опсайынан мағыңға тұғланар бігі бұл бәбіт оңыран тахаран атылыр жонлар бұт арылары, ары ағы хоникке бірген жирдақ болла олағыта бұл жүрдіңіне ақынақ арыта ден болар. Онтан ары кылқыра жирдақ болла Келия рыгылар үксе арастетені рыгы бұққа хақтақ болалар. Бұл мие ұржы кейті мұрыгар бортулақ болар. Онында тұ осайынан қанна бағалары дейл болаққа бұл бігі бішене хейбетінде. Еті бәлемде кәлбет арас үшіге өңнәқ упаковкалақ бішене бәға кәдер, бірәнік бәға кәдер, арас ұхым бағай сұроқтақ кекстар кәлелдер, торттар кәлелдер, етідері бары оңғалыларығар маргарин тұттылар. Ити кихи сасуудугар наха улхан бортулах. Оннытта уапсайнан бастан хембир ахылык астырга
бо вонна хепка хырка диен бо имен ыырыттан да тутулуга хуак опсайдан кихе бейтен карыстанарыгар толкуйдуактак бо опсайдан арай бо курсаны эветер бо куста боллон тохта боллон ону бухарарга сыята уллан төхөктэхтен Аллахта духовка бухарыктах бит эветер хыытын туспа хомуяныллыктах биттен онна теритин сиехуактах биттен Антон эти талар боллах бутына бейге натуральны эттери сехталық тақпыт, онна бүгін бұхар бұт аспытын ол жа ағылғынан бүтер кіна бейге астанана хық тақпыт бұ опсайнан туға. Оннаттан бейге қасамы үшуге бейге сылғыбыдетті, бұ бейге сылғыбыдеттін бұ сұйатын әлбәқ үшон айдар өреттілер, бұ бейге қатыға әсітін ауышна чинчер институтын үшон айдара да өреттілер, мұдарубе институтын да үшон айдара өреттілер. Бұ хылғы опсайнан бейге бұхабыт үш сағығардылы кені холестерина ағыяқтен, онна бұ кені сұйатын составығар, бұ ненасышыны жирны кислоты ден. Именно бұ холестерин суралларығар көмеліғер әттіктер бағалар ден. Омега-3, омега-6 ден әттіктер бағалар, кенелер өптәк саатнышыны лақ болуқтақтар, ол саатнышыны қолбіретей жиыр көріңнері кей организмығар өз кәбеттер, кенелері бейі сияқтақ бет. Ордық кенелер бірі мора балықтарын өрегөлерігер бар болар, онна әлбәқ әте кене ұндағар үйтігер бар болар, онна әте бейі қатуқы бар болар. Сөп, Антон Опсайнан ұнағар үйтін сейбіт туу, сейбәппіт туу ден әме үйтақшылар бұл қолы бұра, оны кеге қыратық хүрбі ғырамға дылы әрек қолы бұра сияғын сөп, тоғыды таққа кенеға үйті А витаминдар әме надалар. Антон кеге тұмыр сүрек туғар ту Опсайнан ти қортосқаны запечоны, қортосқа ти калиеген әлбәк болан іти, именно запечоны боллағына ұрдық тұхалақ болар. Онтан ұхарыланмыд иген боллағына кені ұжия хастаба атым болар. Олеген оттан іти бейі тұмыр бұтын қарстығын надатығар әмия кәнсер бәлеммейд, ұхым бағадық тұрбұд астары сияқықтақ бұд Опсайнан. Оттан іти хүрек тұмыр ғырылақтар қолыбыра. Эти капысталах, эти консервелеме, теллейдериген, күске бели хиехуақтақтар, тоғайықта кеннер бели газ өскәнер бели үтәнке бейхтерін хеп болады, істерін үттәқтерін, үрәқтерін баттаталар дейін әмия бар, қолы бұра, оннаттан бейхі үрін ас көріңе білген әлбәқ, эти бейттен көрдіққа кефир, йогурт тәрі ол бата, бейхі оңырын тахарачылар бүт бәлірі арас суарат көріңдерін, арас үйдастарастан тахаралар, олар бар әмия бейхі олысына адалақтар әмия. Үрәқ тұмыр өттігер күхіл өңнәғ астары сейхатық тақпыт дейлер. Оннаттан күхіл өңнәғ отоннору, онна күхіл себеккіләғ үнәйлері, кихи асқа тұттылар үнәйлері де. Әмтәғ оттору дейін болбатық. Оннан оттан қолы бұра бияғыр бұтығар оттан ол тұмыра қайыр. Тұмырынан әмие ағағырар жоннор, опсайынан хем бір әлбәқтіға хықтақтар күнгі. Олата Тото ахыға хоқтақтар, күнен баран олық атчықты хоқтақтар. Онын күнгі қолы бұра 5-ті, 6-та, күратық перерывті, перерывті ахыға жақтақтар. Инсульттен кейіне кейіға әміскетші болар. Сағаттан тұтылға хоқ. Оғады болын сөп, сағастақты кейіға болын сөп. Бу эмискетчи боларын эмискетчи ыры боларын бытынан бихи ол ырыга белеме сокпут. Белеме сокпуттан кини кихи айманар да уйулгата ыгыллар. Ол тугар холбра инсул кенеттен кини бепси психологтар үлебиттен бу ырытын ылынарыгар, онна дальше кини үлелхергер. Холбур пластилинынан да, пластилинынан оғынғырын сөп. Өсі күруппаларынан холбура кене сайынырын сөп мелкай моторикатын. Оны тәне айылқа арас материалларытын әме кене оғынғырын сөп. Акварель, онна гуаш әме олыс туғалақ кене үстіргар
нормализация день, да? Ага, баланс омурорвар. Инсула, онсула, кие, то бу ритен илнан утюрергар жолстана, улелестана, кине оно идюхтар, хлора бу ридем, онна хатанан кивие сухтар. Бу маннак ирига хлора чугас жона табарстара, джекергене, олоро, да? Күз кеме болан бу үксүн бырас чугас болуктар кени тыла күз тиякты кирерде холобра би бырастары быдан чугастык истебит да холобра бу чугас жонун кени улахандык ылынымын да хет ачаны бырагы кытта бу частай маннык көрсүхү болан кенттен септахтылары истен Отчаянно был комплексный или курдук болан утюренсе. Был манна хамсте, был манна где было вончили там урока. Кере, он там было будвижение бара, был. Будвижение бадда. Эми вонну там урод манна. Он там будвижение бадда. Сток бар, сткторым барн, сюхторым барн имитевит. Будвижениелар. Вообще это такая хал, он будет движение ларин бар на урод, бургетен, бургетен, он основной волар кинер, бур движение хотел, улла бу, инни гарет отдал, а он вола бу движение надо кинер, хам основной бу, манна кинер габали, манна гаджада, манна ганнахмана, бу движение надо кинер, бу, а на волар, бейтегер сигнал берех кинер надо, идю Идите, кине хам стояхта. Бо, ас аньян корар религия ню е. Бо, аня, раз. Тюхедде, эс астыбыт, аня нисэрэ. Бо, эс бадыбыт, раз. Тюхедде, эс астыбыт. Хэп. Антон, бо движение калэ. Ана тата религия. Татта, тюхеддин. Таттын, тюхеддин. Тебе бен таддан кораране, тадданс. Буд движение ло. Бейтеме камеле яхта. Ты хеннен камеле харечан уже движение такое. Сигнал берет тебе туда. Антон боллар, антон атак пытыга барабат. Атак пытынеме, ик беттюн полностью омарабусе. Беттюн, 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 полностью бартын. Батак пытынеме, таза бедрини сустав, бу. Таха, эми аргай айдык. Мандыг имитти бит, эми вончалдыйта. Онтон, томуктарын. Бу движение. Раз, два. Раз, два. Онтон, джахамай основной движение бит, бу. Бе атактар болар, бу баннык баран. Ондык барбатын джа, нар бу движение дар оңырықтырна. Бу. Раз, два. Раз, два, и круговые движения. Атактар энергии тебит. Тегенден чудик имитевит, атака хамнир. Уже бальчингнеры вескилды. Хеп, манда эргит тебит. Яр, ана, атактарга манна камстан горихара бу движение. Раз, два, тюхед дебит. Эссе раз, два, эссе раз, бу бир атака хамсы. Батак бут, хуак, движение, хам сабат бут, хеп. Тегенден атар упорду бут, отчой биде движение кадер. Тегенден юктенер бата, бутчингденер атақтара. Кен атақтара барта хымнан калар. Станислав Николаевич Черемкин Муматтан төрүттех. Тыгынча 1964 жылдагы Максим Амосов атынан Саха Государственный университетин медицинский факультетин бүтүрөр. Тыгынча 1965 жылдагы Опсы хирургия интернатуратын Олсайныгар нейрохирургияга үйрөнөн бүтүрбүт. 2006 жылдан 2015 жылга дейин Саха Республикатын Дорубия Харстаблы министерствеге штат таһанан нейрохирургунан үлүлөбүт. 2000-чы жылдагы медицина наукатын кандидаты болбутай. Андойдуну Абылаңнак аркастарынан Аянныр Эрекес жырыкта хирург, Россия Тюлях Браха, Эльбек Джон Ологун быхабыт Станислав Николаевич Черемкин. Мен алтыс курска дулы хирург болом деген ават этим. Олаттар тебе группа ахыр генере битен. Хирург группа тар кирагынды дебиттера. Анда че хору юң дебитим. Анда че ону киран калбытым. Анна хаджаман эссе
лахан конкурс это, идер жаман вокально инструментальный ансамбль медик тенга кттынылар этим, олеген хен тох деканат очылар дауга декамыт өйе бита. Интернатураны бара хартак бутна. Белин учутал быт, белин пенсия быйыл бар быт. Семену Прокопий Николаевич ыңыр быта, олон натиян он таналатя. Тогда того сюда он без солдата нала, от ин битвитер нейрохирургия влелика бепит, и кивола одна курсник панкетта, олан танала нейрохирург боланде влелиги дьявон. Хурбе бир сол аннара тугер Австрияга улетнен командировкага солджан, атан дойду сайдытын сингербит. Мантанала Станислав Николаевич Джекергенин кытта опуска кемигер андойдуны кериен атын нород ологун культуратын кытта билсихер. Ону картыскага төхерер кыжыктах болбуда. Бу агабыт мегене тухка элгага уга эрдак бететтен тухтан кучуян балыкта балыкка булка ковакка таякка сыхан сыхан. Ибе он не миллен бухан катан, агас каланыр тутугар балаганы еген бүтүтүгер алтыны агаланы тегер конарете бүтү кутаттыр кая буйгар еген оннук олонна кехе кыдык романтика деген үлүй бап булугай онда же бучуй аппаратна деген тен элбактана бут түгөндөрүм элбак булук такта та мен бем тугу пейза деген түрө бүнсө билирепин она букендеке ага яхылга үчүгай раз түйүн боллаганаттан арыт түйүн таксан деп улустак калганы ме буруулунан көрөм эки тыгынча унисуллака парижка жаммыт дербепит үчөй байтык күлей дыгырттык бутна эмеске тылда тылына күчтак баярдак түспит алынна түербитим бу булла каталонияга биллер гитарист туа консерве болбутанна жаммыт бу түербитим бу булла гана мансерат хаята андай дуга биллер мансерат хаята каталония бар онна те бирке олорорун көрөм мен токту дейм мен шу баяы бахлак дейм мен интерьергем мен этиндик төт битим беги араздай дуларга хаджан амаңнай англия хаджып бут келген мен кетти эки тынча алта аллака онча кому потом на англияга котумура кыты тегер харбиш коракка олонна хаджан мы токуйдан барамыт чуранчыгы мун ньок канада бу кетенча аллака хаджамат атындай добардак бутна коллекциялык бутемет баарынан бут бу англиядан бастакы чоранчык бутун багылып бут мен үрдүк сетихим ден кахан эмет күлен жоңга тачыбына мен кахан эрек кырдыр өлөр түгөнүм келле гана этемет акерестылар бун болого мен тохтуголор батым ден мэнеголор батым элбак кехине быхабытым абырабытым мучалет така жизнь удалась. Күндү күрөтчүлөр үтүү күнүнөн бүгүн биги тымыр онна мейи ырыларын серетерге онна эмтирге аналлах препараттар тустарынан эхиха кепсиякбит ревилап эсэл один бутыл анныр кутуллар капленан кутуллар препарат тымырдары онна мейи үлетин эмтир, чөлүгөр түһөрөр, саңардан берер. Аликап, омега-3 препарат холестерин түһөрөр, тымырдары ырастыр. Цирлутен сааттан тутулуга суох оголорго, үчүгэйдик үрөнүүлөргө, сайдалларга, оскола үрөнүүчүлөргө, студенттерге, экзамен кемигер, үлетинин баражырыктанар жондорго барларга, бизнесменлерге, салаятчыларга, олус тухалах препарат учунайдарга. Бу препарат мейи препарата болар кини мейини чөлүгөр түхөрөр, онна өйлөтүн тупсаран берер кан баттаагынын теңир. Владоникс бу иммунитети бөгөр көтөр препарат мейи уну тымыр ырыларга ылжыбатыннар ден ону серетен берер. Винфорд тымыр ырыларын эмтир онна кан баттаагынын чөлүгөн түхөрөр берер препарат. Тымыр ырытын арас көрүңдөрүн бардын эмтир. Мизотель бу киги ийер препарата расвиатрол, цинк, целен, калий оннадатын олус бай составта нервный система үлетин тупсарар. Кальцил бу тымырдары онна мейини кальциинан онна магниинан качыйар. Олус надалах препарат. Энсил бу натуральный антибиотик олус бай составта жон
түргенік түрерігер инсульт, оны инфарктен түлігір түрерілергер көмілігер. Күнді көрәтшілер, мейі оны тымыр ұрыларын сәреттер, оны әмтір препараттары, бігіттен кәрін ұларғытын кәтігәбіл. Күнді көрәтшілер, манан бігі бері біттіміктенер, кәлер әмчіт беріге көрек күт. Травма әчейі түхінен теманы үрдіғық бұд, онына қанық травмаларға, қанық сұхал көмені оңырыр бұдын бұхарығық бұд, оныттың әйеға бапростақ, саналақ болықытына бұл аллара көстер электронный адреска үйтің, әтәңгі сылджың, чәген сылджың.